Madzulo abwino, ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Tauson Kamalata, ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wapempha bungwe la United Nations kuti lipitirize kuthandiza mayiko omwe akukwera kumene kuti akwaniritse mfundo za chitukuko za bungweli. African Development Bank yathandiza dziko la Malawi ndi 95 billion kwacha, ndipo munkhani ripoti latsopano la Reserve Bank lasonyeza kuti dziko lino lachepetsa mlingo wa katundu omwe limagula kuchoka ku mayiko ena poyerekeza ndi yemwe limagulitsa ku mayiko akunjawo. Tiyambe ndi nkhani yokuti President Dr. Lazarus Chakwera wapempha bungwe la United Nations kuti lipitirize kuthandiza mayiko amene akutukuka kumene mcholinga choti akwaniritse masomphenya awo. Dr. Chakwera amayankhula ku msonkhano okambirana zomwe mayiko angachite pokwaniritsa mfundo za chitukuko zosiyanasiyana za United Nations Sustainable Development Goals. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mlipotiri. Chakwera anayamba uthenga wake kupempha mayiko komanso atsogoleri osiyanasiyana kuti atengepo gawo pothandiza mayiko omwe akwera kumene ndi ndalama kuti nawonso achite bwino pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko kuphatikizapo dziko la Malawi. Pa mfundo iyi President Chakwera wati zomwe akuluakulu amakambirana ku msonkhano wa unga kawirikawiri sizingatheke ngati patakhala kuti pali vuto la zachuma. President Chakwera anabwerezanso kufunika kuti fundo zina azikonze ku bungwe la United Nations mokomera mayiko a mbungweri. Mawu ake mlembi mkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres anatsindika kufunika kuti akonze zina ndi zina pofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana pa dziko lonse. Guterres mwa zina anatsindika kufunika kugwirana manja pothana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo mikangano m'mayiko, kuthana ndi vuto la njala, umphawi komanso mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Msonkhano wa Summit for the Future unabweretsa pamodzi atsogoleri a mayiko osiyanasiyana komanso mabungwe omwe amaona za chinyamata ndi ena pokambirana njira zothandiza m'bado uno komanso m'bado wa mtsogolo. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu omwe ali ndi chidwi chodzayambitsa ntchito za malonda ku Malawi kuti dziko la Malawi ndi labwino kwambiri ndi kuti ngakhale misonkho ya bizinesi ndi yofewa. President Chakwera amayankhula ku New York dziko la United States pa msonkhano wa Malawi Partners omwe anaukonza pofuna kumema anthu kuti adzayambitse ntchito zawo maka pa zamalimidwe pofuna kuti mdziko muno mudzipezeka chakudya chokwanira. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Poyankhula kwa anthu osiyanasiyana omwe ali ndi chidwi chodzayambitsa ntchito zawo za malonda m'dziko la Malawi maka ntchito za ulimi komanso akuluakulu osiyanasiyana, President Chakwera anati dziko la Malawi lili ndi malo okwanira pafupi mahekitala 5.3 miliyoni komanso kuti muli madzi okwanira kuchokera mu nyanja ya Malawi ndi mitsinje zomwe zili ndi kuthekera kokweza ntchito za malimidwe. Pa mfundo iyi President Chakwera wamema anthu omwe akufuna kudzayambitsa ntchito zawo ku Malawi maka za malimidwe kuti abwere m'dziko la Malawi komwe anati kulimisika kukwanira maka mchigawo cha SADC komanso COMESA. Pamenepa President Chakwera anatsimikizira anthuwa kuti abwere m'dziko la Malawi komwe anati kuli ulamuliro wabwino wa democracy zomwe zikupereka mwayi kwa anthuwa odzayambitsa ntchito zawo za malonda popanda zopinga. Mawu ake President Filipe Nyusi wa dziko la Mozambique yemwe ali nawo pa msonkhanowu anagwirizana kwathunthu ndi President Chakwera za mwayi omwe ulipo m'dziko la Malawi, ndipo mwa zina President Nyusi anati dziko la Malawi lilinso kufupi ndi doko la Nakala zomwe zipereka mwayi opititsa patsogolo ntchito za malonda. Iwo anati monga dziko la Malawi nalo dziko la Mozambique limadalira kwambiri ulimi pa chuma chake. Msonkhano woyamba wa Malawi Partners Conference omwe udachitikanso kuno ku New York m'dziko la United States
udapereka zipatso kamba kuti pano dziko la Malawi likumanga Magwero Industrial Park pafupi ndi bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe ndi ndalama zochokera ku bungwe la Afreximbank. Msonkhano wa Malawi Partners Conference 2024 unachitika ndi mutu woti kuteteza tsogolo kulimbikitsa kuti anthu azika ndalama zambiri pa ntchito zosiyanasiyana za malimidwe kuti m'dziko la Malawi mudzipezeka chakudya chokwanira. Mayeso Chikhadzula, NBC, New York, USA. African Development Bank AFDB yapereka thandizo la ndalama zokwana $54 million yomwe ndi pafupifupi 95 billion kwacha ku dziko la Malawi zogwirira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kugula chakudya kwa anthu omwe akuvutika ndi njala. President wa African Development Bank Dr. Adesina ndiye walengeza zimenezi mu mzinda wa New York mdziko la United States pa msonkhano wa Malawi Partners omwe boma la Malawi linakonza pofuna kukopa anthu odzayambitsa ntchito zosiyanasiyana mdziko la Malawi. Kuchokera ku New York, Mayeso Chikhadzula akufotokoza. Dr. Adesina atsimikiza dziko la Malawi kuti banki yawo ipitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Iwo anati dziko la Malawi lili ndi kuthekera kwakulu kosintha chuma chake kudzera ku ntchito za malimidwe kamba kuti lili ndi zinthu zambiri zoliyenereza kuphatikizapo nyanja ya Malawi yomwe anati ndi yaikulu kwambiri dera lino la Africa. Mawu ake nduna za chuma Simple Zichola Banda ati ndalama zimwe zina zomwe ndi thandizo zigwira ntchito kunolemekwa za chuma pamene zina zigwira ntchito zokweza ntchito za malimidwe kudzera ku Project Agricultural Productivity and Commercialization Project APCP pamene zina zokwana $1 million zigwira ntchito yothandizira pogula chakudya kudzera ku bungwe la Dodma. Iwo ati zomwe banki yachita zikuonetsa poyera chikhulupiriro chomwe ali nacho pa ulamuliro wa President wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Magatha Chakwera. Taona mamirakuli zomwe taona leloli zikutanthauza kuti Malawi komanso President Dr. Lazarus Magatha Chakwera ali ndi chisomo chapaderadera. Anthu alankhula muno, anthu aonetsa chidwi chokachita invest ku Malawi, anthu atipatsa ndalama zochuluka. Leloli mmene amamaliza kulankhula President Adesina wa African Development Bank wanena kuti dzulo apanga approve $23 million US dollars zomwe ndi ndalama zoposa 40 billion kuti zithandizire ngati budget support nkhani ya agriculture. Wanenanso momuno kuti atipatsa 1 million yowonjezera yomwe ndi ndalama zambiri kuti tigulire chimanga kudutsira ku bungwe lija la Dodma. Wanenanso munomo kuti Malawi siyosauka ayi, tikuyenera kuti tiwunikirenso GDP yathu, gross domestic product, kuti kodi chuma cha dziko la Malawi ndichochuluka motani pogwirisira ntchito zija timati green economy, carbon financing. President Chakwera ali kuno ku United States mdziko la America mu mzinda wa New York komwe achita nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations wake nambala 79. Mayeso Chikhadzula, NBC, New York, USA. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wayamika bungwe la Plan International chifukwa chopitiriza kuthandiza bungwe la Shaping Our Future Foundation popititsa patsogolo maphunziro a atsikana. Madam Monica Chakwera alankhula izi pamene anakumana ndi mkulu wa bungwe la Plan International a Catherine Sherwin pambali pa msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations omwe ukuchitika ku New York mdziko la United States. Madam Chakwera anatsindika kufunika kuti mabungwe a mayiko osiyanasiyana apitirize kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la Shaping Our Future Foundation pothandiza atsikana kuti potero adzikwanitsa kumaliza maphunziro awo. Madam Chakwera anachulapo za thandizo lochuluka la zachuma kuti bungwe la Shaping Our Future Foundation lidzitha kupereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira pafupifupi 25 pa chaka opita ku sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana mdziko muno. Pamenepa Madam Chakwera ayamika bungwe la Plan International
chifukwa chodzipereka pa ntchito zosiyanasiyana monga zomangamanga komanso kulipirira ophunzira school fees ndi kupereka malangizo kwa atsikana ochuluka m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati pakufunika anthu okhudzidwa monga azipani za ndale kuti adzipereka mauthenga olondola pamene dziko lino likukonzekera kuchita chisankho chaka chamawa. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wanena izi kumponera mboma la Dowa pomwe amaunikira mmene kalembera oyeserera yemwe bungweli linachita wayendera. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wati kufalitsa mauthenga omwe siolondola kukhoza kubweretsa mavuto osakhala ku bungweli kokha komanso kwa nzika za dziko lino. Iwo ati nkofunika kuti mabungwe okhudzidwa andale ndi ena apewe kupereka mauthenga omwe siolondola okhudza zisankho zomwe zikubwerazi. Justice Mtalimanja anaonjezera kuti bungwe la MEC likupitirira kuchita ntchito zake poyera pofuna kuti chisankho chomwe chichitike chaka chamawa mwezi wa Septemba chidzakhale chachilungamo komanso chodalirika. Ifeyo bungwe la MEC timagwira ntchito ndi malamulo, timatsatira chimene lamulo lanena. Pa nkhani ya voter registration, lamulo limafotokozera kuti munthu kuti abwera adzalembetse mkaundula wa voti akhale ndi chiphaso chaunzika, limeyo ndi lamulo. Ndi ifeyo MEC tikutsatira lamulolo, ndiye mukanena kuti tikukakamira ngati titangogwira chinthu china chake chokuti tangochitenga kwina kwake tokha, sitikukakamira, tikutsatira malamulo. Dziko la Malawi likuyembekezera kuchititsa chisankho chapatatu mwezi wa Seputembala chaka chamawa. Margaret Mapando, MBC, Mponera. Nthambi yoona zozenga milandu mdziko muno yasaina mgwirizano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation oti maprogramu a zinthu zomwe zimachitika ku khoti zidziwulutsidwa pa wailesi la bungweli. Mawu ake mkulu wa majaji mdziko muno Chief Justice Rezin Nzikamanda wati cholinga chawo ndi kupereka mwayi kwa anthu mdziko muno kutha kutsatira zomwe zimachitika ku khoti komanso kulimbikitsa kuti anthu asamaope kupita ku khoti. Kukuludi kwakhala kuti anthu sakuzindikira kwenikweni zimene zimachitika m'makhoti. Tena kuti iya anthu aziziwa akabwera ku khoti aziziwa kuti choyenera kuchita ndi chani kuti kuli milandu iyenda bwanji imene imayendera aziziwa zimenezo. Chimene tikuchitachi si chakumalawi kwakha kuno, dziko lonse lapansi likuchita zimenezi. Ndi ife sitifuna titsalire yayi. Ndinanenanso kuti mmene tikulankhula pano maiko a dziko lapansi akumana apangana kuti tipite ku United Nations tikapeze tsiku loti titsegule judiciary athu dziko lapansi. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MBC Aiden Ngumeni wati ngati MBC aonetsetsa kuti ntchito yopanga komanso kuulutsa maprogramuwa iziyenda bwino zomwe ati zithandiza kuti anthu ambiri adziwe momwe makhoti amagwirira ntchito. MBC takhala munatukulutsa ntchito za boma za ku parliament koma ntchito za khoti pa maprograms athu zakhala mwina zosakwanira zoperewera andi tili ndi mafikira mizi kwambiri andi anthu ayenera kukhala ndi chikhulupiriro chokwanira ngati mbali imodzi ya democracy kuti kodi ineyo ndikapita ku khoti ndikapeza chilungamo ndikapita ku khoti ufulu wanga ukatetezedwa ku bwanji. So kudzera mprogramu imeneyi imene kwaukulu kudzeranso ma strategy ma program awo mwakupanga high court kuno kwa Malawi judiciary afuna kuti atsekuleko mene amachitira ma programs awo kunoko kudzera pa MBC. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. President Chakwera wapempha bungwe la United Nations kuti lipitirize kuthandiza maiko omwe akukwera kumene kuti akwaniritse mfundo za chitukuko za bungweli. African Development Bank yathandiza dziko la Malawi ndi 95 billion kwacha. Ndipo mu nkhani za malonda,
Lipoti latsopano la Reserve Bank lasonyeza kuti dziko lino lachepetsa mlingo wa katundu ogula kuchoka ku mayiko ena poyerekeza ndi yemwe limagulitsa ku mayiko akunjawo. Mwaonatu tikamanena amakhanga ndi matama koma Maranatha tamenya tatulutsa ma highest Malawi yonse imeneyo ndi Maranatha Academy tikuti itu 2024 MSc results ma number 1 onse achokera ku Maranatha dziko lonse. White points ni mmodzi yekha wachokera ku Maranatha. Owen Jealousy watsika na dziko lonse highest ndi 10 points ndipo wachokeranso ku Maranatha Helen Tombozi. Toka ni manja wano kujaku za mwendera bwanji ayi musankanipireyi vuto si iyeyo ndi sukulu imene naliyo tangotengani chikoma chake lero lino tamanga naye ni ku Maranatha Academy pachabe ife sitimapanga nawo za ma entrance timatenga wina aliyense. Namba zathu ni zomwe zija 0888 993 232 0993 832 832 kapena 0991 276 273. Sukulu zathu zapamwamba Maranatha Girls Academy kumachinjiri, Maranatha Boys Academy kumatindi, Maranatha Capital Girls Academy kulilongwe, komanso Maranatha Capital Boys Academy kumponera. Zikudikirira kuti mwana wanuyo adzakhalanso highest chaka chamawa. Zikakanika kwinaku ku Maranatha zimatheka. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Lipoti latsopano la Reserve Bank lasonyeza kuti dziko lino lachepetsa mlingo wa kuchuluka kwa katundu oyitanitsa ku mayiko ena poyerekeza ndi yemwe limagulitsa ku mayiko akunjawa. Mlingowu wacheperako kamba kuti dziko lino lagulitsa katundu wambiri kunja poyerekeza ndi mbuyomu. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri. Malingana ndi ripoti, mlingo wa katundu yemwe dziko lino linagulitsa ku mayiko ena unakwera ndi maperesenti pafupifupi 50. Ripoti ili lomwe lasonyeza momwe ntchito za chuma ndi malonda zayendera mwezi wa Julayi lasonyeza kuti kusiyana kwa mlingowu kwatsika kuchoka pa $232.8 million mu June kufika pa $217.7 million mwezi wa Julayi. Izi zikutsatira kukwera kwa mlingo wa katundu wopita ku mayiko ena omwe wakwera ndi $27 million. Akuluakulu a RBM ati ngakhale katundu ochoka m'mayiko ena anali ochuluka, maperesenti ake ndi ochepa poyerekeza ndi momwe wakwerera mlingo wa katundu ogulitsa kunja. Kukwera kwa ndalama za malonda opita kunja kwadza kamba ka malonda abwino a fodya, mbewu komanso matabwa. Pakadali pano boma likulimbikitsa kampani zomwe sizaboma kupanga katundu kuti akhoza kulowa m'malo mwa yemwe amagulidwa kunja kwa dziko lino, yemwenso dziko lino likhoza kumagulitsa kunja. Elini Chimoyo, MBC, Blantyre. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma Abechani Chereni wati kukhazikitsidwa kwa bwalo loona za milandu ya misonkho kupindulira chuma cha dziko lino. Achereni anena izi pamene anthu omwe adzigwira ntchito ku bwaloli amalumbira mu mzinda wa Blantyre. Bwaloli lidziweruza milandu ya misonkho ngati pali kusakhutira ndi chilango kapena chiganizo chomwe bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lapereka. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Achereni, ubwino woyamba wa bwaloli ndi kuti milandu ya misonkho iziyenda mwansanga mokomera otolera komanso opereka msonkho. Iwo anaonjezera kuti dziko lino likhala labwino kwa ochita malonda kamba kuti anthu ofuna kuyambisa malonda
azidziwa kuti dziko muno muli mfundo zabwino za malonda. Iwo ati kukhazikisidwa kwa bwaloli ndikofunika pa chuma cha dziko lino kamba kuti kuthandiza kuti boma lizitolera misonkho modalirika komanso mwachilungamo. Zimene anthu amafuna kuti boma lichite zimafunika makobiri. Ndiye makobiriwo amabwera kupyolera makamaka m'misonkho. Tsopano ngati misonkho anthu mwina sakugwirizana ndi zina zokhuzana ndi nkhani yakatoleredwe ka misonkho amasowa kuti athamangira nazo kuti apa pano apeza kuthamangira ndi ku tribunal, azipita ku tribunal kuti akafike kumene kuja nakambirana nkhani nazithanso mwachangu. Zikatha mwachangu ndiye kuti makobiri aja tiyambano kumatolera bwinobwino azifika mu nthawi yake natigwiritsa ntchito za boma zambiri zimene zikufunika. Bungwe la akatswiri azachuma la ECAMA lati bwaloli ndilofunikadi kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Abetha Chikadza ni mtsogoleri wa ECAMA. Tatengabe ndithu ka step kakakulu chifukwa chokuti taona kuti ndi njira imodzi imene anthu ena amene samatha kupezako chilungamo kapena mabwalo kukhala ndi mabwalo oti nkhani zawo za misonkho zimveredwe atha kumamveredwa kumeneku ku revenue tax tribunal, because tikumatha kuona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali tikatengera pali anthu ena amene ali mwina ochepekedwa koma amapereka misonkho. Mkulu wa mabwalo oweruza milandu Alezini Mzikamanda alangiza anthu amene alumbirawa kuti azionetsetsa kuti ziganizo zawo zikutengera malamulo. Mzikamanda alangizanso anthuwa kuti azigwira ntchito zawo mwamachawi ponena kuti dziko lino likuyenera kupita chitsogolo. Ajosta Chisale alumbira kukhala wapampando wa bwaloli ndipo alonjeza kugwira ntchito motsatira malamulo. Choyamba ndikufuna ndithokoze pa kusankhidwa kwathu kukhala anthu oyambirira ofesi imeneyi. Ifenso tili osangalala kwambiri. Ifeyo tikuzowa kuti anthu akuyembekeza zambiri kuchokera kwa ife monga anthu oti ofesi yangwamba kumene tikufuna kupanga sure anthu ma taxpayers onse, anthu onse amene amalipira misonkho, kuti ifeyo tizagwira ntchito mopanda kukondera wina aliyense koma kusata malamulo amene atilangizira Chief Justice mucha. Bwaloli linakhazikisidwa ndi malamulo a ku Nyumba ya Malamulo mu chaka cha 2021 ndipo lizimva milandu yokhuzana ndi misonkho yosiyanasiyana. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo lapempha mafumu komanso makolo kuti alimbikitse ana omwe amapita ku sukulu powapatsa mwayi wa maphunziro abwino zomwe zidzawathandize kukhala mzika zodalirika. Mkulu wa bungwe la Chefo Alison Banda wanena izi pa sukulu ya primary ya Nseteka ndera la Mfumu Mtema boma la Lilongwe pa msonkhano wolimbikitsa makolo ndi mafumu zakufunika kutumizana ku sukulu. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti. Polankhula pamwambowu mkulu woona za mafumu komanso chikhalidwe ku bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo Alison Banda atsindika kuti achinyamata akuyenera kupatsidwa mwayi wa maphunziro abwino kuti adzakhale nzika zodalirika komanso atsogoleri omwe adzachita ziganizo zothandiza dera lawo komanso dziko lonse. Iwo ati ngakhalenso mtsogoleri wace wa onse Kalonga Gawaundi akulimbikitsa mafumu m'dziko muno kuti aonetsetse kuti ana ndi achinyamata akulandira maphunziro abwino. Chachikulu nchodena kuti mfumu yathu yayikulu Kalonga Gawaundi imatiphunzitsa kuti tikamayenda ku madera kwathu kuno tizipita tikuwalimbikitsa wana kuti azipita ku sukulu maka atsikana potengera kuti nyengo pano zidasintha, minda idachepa, anthu ena ayenera kumapezanso zina zochita sangodalira ulimi. Nthawi inanso ndikonena kuti mtundu umene sumakhala ndi anthu ozindikira kudzera ku sukulu pamwamba pa chikhalidwe umakhala wakhalira kwambiri mzochitika zambiri. Kwasi mungathe masiku ano kutulutsa nduna, MP, akansala ngakhale president amene ngati mtundu wanuwo ambiri ndino anthu osaphunzira. Choncho kubwera kuno timabwera kudzalimbikitsa kuno abale athu amalawi ali mbali ya kuno osataje wawo khaswa komanso anthu onse okhala mbali ino kuti tiyeni tilimbikire sukulu kuti wana wathu kapena tsogolo anthu lidzakhale bwino kuno kwa tiye Mtema ndiponso mafumu ena anachokera mbali ya kwa Kabudula poliza mpafuko. Wapampando wa bungwe la chinyamata la Chefo mchigawo chapakati a Frederick Chisepeya anatsindika kuti achinyamata si atsogoleri amawa okha koma kuyenera kuphunzitsidwa bwino komanso kugwiritsa ntchito luso lawo la utsogoleri pa nthawi ino.
ndipo pothirirapo ndemanga mmodzi wa atsogoleri wa gululi a Ojes Chalemera ati anthu akufuna kwabwino atengere chitsanzo cha chinyamata Chefo kuti nawonso akalimbikitse ndi kuthandiza ana omwe akusowekera zofunikira pa maphunziro awo. Cholinga tichonera kuti mwana apite ku sukulu asasowe chipangizo cha ku sukulu, mwana apite ku sukulu asasowe kuti ndivala chani, inde pali uniform, inde pali zovala zina, kobe nachiona chazero kuti pa nthawi imene mwina wake akupita ku sukulu masiku amene sakuvala uniform tete apatsekena kake kuti anawa azikhala olimbikitsidwa akapita ku sukulu kuti zosowa zawo tithe kuzifikira, sindikafikire zonse koma mwina kumbali ina yofunikira tithe kuafikira kuti sukulu yawo ikhale ikuyenda mofunikiramo. Mmodzi mwa mafumu pamwambowu atiye Ntema agwirizana kwathunthu ndi zomwe Kalonga Gawaundi analangiza mafumu kuti achinyamata ayenera kuphunzira bwino. Atiye Ntema ati dziko likusintha ndipo achinyamata akuyenera kuphunzira bwino kuti adzidzapikisana nawo m'magawo osiyanasiyana patsogolo. Iwo ati pa ulendo wawo m'dziko la Kenya anaona kuti zinthu zikusintha mwachangu ndipo maphunziro ndofunika kwambiri. Tolimbikitsa kuti ana asukulu apite patsogolo kusiyana ndi mmene tidalili kumbuyo. Masiku ano munthu ukaphunzira umadzakhala bwino. Chifukwa chake ife mafumu tidatengapo mbali yoti ana asukulu afunika aziphunzira ndithu chifukwa ndiye minda yawo. Kwathu kuno anthu oluchuluka koma dziko silukula, dziko momwemo lilili koma ana asukulu ataphunzira ndekulo dzadzithandiza pa nthawi yawo. Pamwambowu ophunzira pa sukulu ya primary ya Nseteka alandira makope, zolembera, zovala ndi zina zofunika pa maphunziro, kupatulapo mauthenga achilimbikitso ochokera kwa chinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero, mlembi wokonza zochitika mchipani cha Malawi Congress MCP mchigawo chakumpoto Suzio Mwalwanda wati chipanichi ndichodzipereka potukula achinyamata mdziko muno kudzera ku masewero. Amwalwanda anena izi pabwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Changala kudera la mfumu yaikulu Kyungu boma la Karonga pomwe amakhazikitsa chikho cha mpira wa miyendo. Mtolankhani wathu Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Pothandiza pa ntchito yotukula masewero mdziko muno Suzio Mwalwanda omwe ndi mulembi wokonza misonkhano kumpoto chakumpoto mchipani cha Malawi Congress wakhazikitsa chikho cha masewero a mpira wa miyendo boma la Karonga. Amwalwanda ati ndi chiyembekezo kuti chikhochi chithandiza kuti achinyamata akhale ndi zochita malo momachita zinthu zosayenera. Pasipasogole wa Dr. Lazarus Maikafe Chakwera amatilimbikisa kuti anyamata azikhala ndi chochita kuti kutsogoloko kukhale aziganiza chinthu cha mphamvu kuti kulimbikira kumene kwazilimbikira kuti pasogolo apite pasogolo. Mkulu woona za chinyamata muchipani cha MCP kuchigawochi Robert Kataba ati chikhochi chithandizanso kulimbikitsa umodzi pakati pa anthu akuderali. Kwa ife tufuna pakhale chikondi, pakhala chikondi kuti pali mtendere. Andi magemu ose ngati ifeyo tilipo tipanga atendi funa tionesese kuti pasakhale ndewu, pasakhale zosiyana maganizo, zomenyana kwa izi zachipani. Ndezi zachipani makhala mbuto wa banja limodzi. Mmodzi wa mamembala a komiti yoyendetsa mpikisanowu a Blessings Mukango ayamikira Mwalwanda kamba ka chikhochi ndipo ati awonesetsa kuti matimu akusunga mwambo. Pamwambo wokhazikitsa chikhochi, timu ya B13 inathambitsa timu ya Mwangwabira ndipo anthu omwe anafika kumwambowu anasangalatsidwa ndi magule amakolo athu monga mapenenga ndi ndoro. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wapempha bungwe la United Nations kuti lipitirize kuthandiza mayiko omwe akukwera kumene kuti akwaniritse mfundo za chitukuko za bungweli. African Development Bank yathandiza dziko la Malawi ndi 95 billion kwacha. Ndipo mu nkhani za malonda, ripoti latsopano la Reserve Bank lasonyeza kuti dziko lino lachepetsa mlingo wa katundu ogula kuchoka ku mayiko ena
woyerekeza ndi yemwe limagulitsa ku mayiko akunjawo. pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Dawson Kamalata. Madzulo abwino.